Ki ngā take pūtea, ko te OCR tērā kua noho mai rā hei whiunga kōrero mā te hunga matatau ki ngā take ohaoha i tēnei wiki. E ai ki ngā kōrero, ka nui te pānga mai o te OCR ki a tātou katoa. Engari pēhea nei? Koinā te pātai ki tō tātou tangata, ki a Brooke Grant i ngā rā tata nei. Nā, tuatahi kia whakamārama atu, ko te OCR me te matapae o te mākete ki ōna nukuhanga. Koina te pūtake kia tātaihia e te pēke te taumata huamoni mō te kotahi tau, te rua tau, te mea anō, te mea anō, kia puta mai he tāhuhu taumata huamoni. Nā, ki runga i tēnā, he āpitihanga utu, ā, i tēnei wā, ki te takiwā o te rua ki te toru ōrautanga, ā, ka puta mai ko ngā taumata huamoni taurewa pūtea ka kitea e tātou ki te kāinga. Nā, ko tēnei mahi te, te whakarite āpititanga utu, ā, he mahi tā ngā pākihi katoa, kia whakahoki mai ki a rātou ngā utu whakahaere o te pākihi, te utu mō te rapu ai i ngā hua, ā, me tētahi wāhanga Hei ngako, hei huamoni mā rātou. Nā, ko te pēke, he pākihi, ko tana mahi hokohoko i te, i te moni, rapu ai, tuku atu. Mm-hmm. Nā, kia tika taku tiki atu i tēnei kōrero, ira kati 25 ōrau te whakahekenga o te RBNZ i te OCR i tērā marama, engari kāre te taumata huamoni ki ngā whare i whakahekea. He aha i kore ai? Ko te OCR tētahi pānga, tētahi aiga anake mō ngā pēke, nā, kua kī mai rātou ahakoa whakaiti ai taua OCR, ā, kua nui ake kē ko te utu mō te rapu ai i te moni nō tāwāhi. Nō reira kua whakatau rātou, ā, i tēnei wā ka noho ki a rātou noaiho te nuinga o te haumāuiuitanga pai o taua whakaitinga OCI, ā, kia rewa pai ai tō rātou waka. Nā, pēhea nei te utunga rawa, arā te inflation, ka pēhea tā te RBNZ aroturuki i tērā āhuatanga? Āe. Tuatahi ka whakamārama i he aha tēnei mea te utunga rawa. Tēnā koe. Ā, tēnā, ka haere au ki te toa, hoko ai he, he pātara miraka, toru tāra te utu. Hei tērā wiki ka hoki atu au, ā, kua toru tāra 50 heneti. Nā, ko taua 50 heneti te, te utunga. Te utunga rawa. Āe. Nā, he kete tō te pēke matua, ā, kī ai i te kohikohinga hua. He kohikohinga o ngā hua, ā, ka pā mai ki te kāinga kia ora ai rātou. Arā, he, he kai ki roto i tēnei kete, he, he rongoā, he tīkiti, pāhi, he nama hikohiko. Nā, ka tātaihia e te pēke matua te utu mō tēnei kete, ā, nō tētahi wā ki tētahi wā anō, ā, kia aroturuki ai, kia kite ai mēnā, ā, e noho pai ai te, te hauora ki te ao ōhanga whānui. Ki te whakahekea te utunga rawa, he aha ngā momo raru ka pā mai? Hei, e pātai pai tēnā, i te mea, ko tā tātou whakaaro tuatahi ka heke iho te utu o tētahi mea, pai noa. Ā, engari ko te raruraru, mehemea ka heke, a ka heke tonu, ka heke tonu, a ka tīmata whakaaro tātou te kaihoko, ā, ka heke mō te āke tonu. Ā, ka tīmata panoni ai tō tātou whanonga hoko mea, me ka tārewatia te hoko. Hei tauira, mehemea ka kite au i tētahi tīwī hou, hiahia ai te, te hoko au. Engari, ka, ka, ka kore au e, e whāwhai i taku hoko, nō te mea i tēnei wā ka mōhio au, kāore e roa ka puta mai tētahi tīwī hou anō, he mea pai ake i tāku. Nā, ka hikitia ki te, te whata tuatahi, te whata o runga rawa ki te toa, heke iho tāku ki te whata tuarua, waihoki ka heke iho te utu, kātahi au ka hoko. Nā, he mea pai tēnā mōku, engari mō te pākihi, ka tīmata mimiti ai ō rātou te, te hua moni, kātahi rātou ka horokukū ai te, te whakawhānui ā rātou mahi, te kimi kaimahi hou, ā, kua tōtoro atu aua raruraru ki te ao ōhanga whānui. Nō reira, mā te whakaiti i te OCR ka piki te utunga rawa? Ko te whakaaro ka whakaiti i te i te OCR, ā, ka iti iho o tō tātou nei utu taurewa pūtea, ka kunekune ai te oāriti, ka tīmata hoko mea, ā, kua piki te utunga rawa, ā, ā, kua pai anō te ao ōhanga. Nā, ā pukapuka nei, pai taua whakaaro. Engari, kia hoki ki tāku i tauira ai mō te mahi a te pēke, ā, ā-taiao tūturu nei, he uaua ake tēnā. Koinā te take, nē, kua waru tau pea tātou nō te tīmatatanga o te aitua pūtea Rangiwhāwhā, ai kei te, kei te raruraru tonu ngā ao ōhanga, ā, kei te noho tāpotu noa iho te, te utunga rawa. Mīharo e hoa, tēnā koe i ēnā kōrero. Kia ora rā. Kia ora.